Tuni nikho, tarik 8, kum 2023, lha 11, nilhah donlang, nilhum, nilhang kai akipan in, hichilai Laijang khua, Laijang khuapi a cheng nute haw leh khumite haw'n deilou vetsahna kiphitna ka nei uvin, a zi chu Kawlgam apan in thu kizak dan in Meiteite haw hichi langa, phai langa hin a hong zam doh ve ti thu ka za uvin. Hiziak a chu hichi Meiteite haw hi puidoh dingin Setlon CO pa SBB Salma kitipa in a sepai haw mangchan tuni nikho in amaw zosia puidoh ding gari a hin sawl in, hiziak hin Laijang nute haw zosia in hon hlawmcha ka hi uvin, hizongleh kilungkhatna vetsahna zal in, tomun kiphitna ka nei uvin, gari hong haw zosia hong ka sawl pouvin, tuchan gei hin gari zong mi put dinga hong kisawl, hichi gari bullet proof hi ka khamdan nalai uvin, tuchan gei hin vang koimacha a hong lenglha nai pua in, hizongleh zaw chan a pan ding tiin ka tou nalai uvin ahi. Hiziak hin, na mu suk kei uvin hichilai a tou nute haw hi i mu suk kei uvin, zat leh nam ngailu ngen, ahilouleh a zat a nam a dinga thi ngam ngen nute ahi uvin. Hiziak hin hichi mu leh a za haw zosia in Pathian henga hin geldoh uhitin, chuleh hichi khua Laijang khumite a dingin zong Pathian henga tauna'n geldoh uhitin, chukit leh Meiteite a kuna galzawhna i nei theihna diuvin zong, Pathian henga tauna'n geldoh ute tia mipite haw henga ka hong tauna uh ahi e. Thu kizak dungzui in zong, tu leh tu zong hin Samtal a kon in hichi Meiteite haw a kisukha um hileh a kilawm in, amaw zosia puidoh dingin ambulance khat a hin sawl uvin, hichi ambulance zong chu Samtal mipite in a nungnaw uvin, lampi ah tu leh tu hin gari tazal a hal uvin, kiphitna a nei uve ti thu zong ka za uvin ahi. Hiziak hin amaw zosia in lainatpi chiah uhitin, panhu uhitin, Pathian henga i bonchauvin i umna cheuh uah kigeldoh ute tia ka hin temna uh ahi e. Gari hichi bullet proof hi ahi e. Meitei agent te puroh dinga hin sawl lou gari. Tahluh ding ka ti uleh gihzep behseh a leh ka tahluh tholou ahi in. Hizongleh gari driver pa leh hichi gari ngahpa mi nih hi a sunga ka hendan uva. A mai a hi, hichi hi ve leu chun. A mai a hi mei ka ti uva. Nute hin a sawldoh lou ahi ta na he. Hichi hi he gari, a number hichi 255 kiti gari hi ahi na he.